Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Hindi naman kita diri sa Pilipinas ang nag-question sa mga vaccines, no? In fact, may nabasa gani ako yung nga isa ka article halin sa United Kingdom. Ang ilay nga question niya nga ang amuning nga brand halin sa US, mas maayo ko lang yung brand sa US compared mo sa isa ka brand nga amuning sa halin sa UK. So, bisan sa sagwa, ara na yaagapon ang natawag naton nga may mga tao ganyan nga nag-question sa efficacy sa vaccines, no? Whether they're really effective. Pero ang ato lang gid nga advice is natanaw naton ang number of people who dies from COVID-19 versus those who have severe adverse reactions sa immunization program, no? Regardless kung ano nga klase ng vaccine na sa. So there are more than 2.5 million people nga napatay na sa COVID-19 all over the world. I-compare na natin sa pinagin ang nabalaan natin nga gin-report sa media nga nag-severe reaction nga napatay sa as a result of direct result kita bali na establish kita ang link between vaccination and death. Pilagi kabilog ang tao nga amo sila. Halos po ay kita sang direct gid. So it means therefore nga the vaccines are safe. So kinahanglan magpa-vaccinate kita tanan. Kay ang purpose na is at least ma-achieve natin 80 to 85 sa COVID, no? At least 80 to 85% sa population ma-immunize para magka-develop sa tawag na herd immunity. Ang vaccination, bisan si Pope Francis naghambal, no? It's moral obligation nato na. Kay kinaproteksyonan nato ang alawas nato. Kinaproteksyonan nato ang tanan nga tao sa palibot nato. Kinaproteksyonan nato ang pamilya nato. Atong gini-emphasize, hindi buot hambalon niya kung na-vaccinate ka na, protected ka na from COVID-19 infection. Hindi. Ang data subong is, kung mahatagan ka sa immunization, hindi ka mag-develop sa severe form of COVID-19. So, mangin mild ka lang. Butang malong therefore, na bisan na-vaccinate ka, pwede ka kagapon makakuha sa COVID-19 infection, pero mild lang or moderate. Therefore, hindi natin pagkalimtan basic health protocols. May face mask, face shield, physical distancing, hand hygiene. Hindi natin pagkalimtan asa ha? Kaya kung malimtan natin makakuha kita sa COVID-19 infection, mild ka tama, dalon to sa pamilya ta, dalon to sa ginikanan natin yung mga may mga comorbid factors, elderly, dila na magka-problema kita later on. So, immunization will protect us from severe COVID-19. But it does not mean na hindi kita makakuha sa COVID-19. Kung makakuha kita sa COVID-19, kung na-immunize kita, mild to moderate. Kung ay ka ma-immunize, then you may get the severe form. And then that can cause extensive expenses, hospitalization, or it can even mean mapatay ka sa COVID-19.